Ikú pa bírí, abírí kú, ikú pa bírí, abírí rọ̀nú alákejì. Ikú tó pa gá lọ́jọ́ sí ló padà wá pa Sanni Abacha. Ikú tó pa MKO Abiola ló padà wá pọmọ Ajimobi Abiola. Ènìyàn sún aláàyè, ọjọ́ abákùlà dèrè. Asán láyé, ikú tí ó polówó tí ó pa tálákà, asán láyé. Ikú tí ó pa pásítọ̀ tí ó pa àfà, asán láyé. Ikú tí ó pa babaláwo tí ó pọ́n ṣègùn, asán láyé. Ikú tí ó padà wá pẹni kúkúrú náà ni ó pẹni gígùn, asán láyé. Yóò pẹni tó tínrín tó lẹ̀pa, ikú tí ó pọ̀rọ̀bọ̀, asán láyé. Kí la wá ń wọlé ayé mọ́yà sí? Bẹ́ni bá ṣe rere yóò gbẹ̀san re, ẹni sìkà yóò jèrè kà. Àtẹni tó ṣe re, àtẹni tó ṣe bi, oníkálukú ni ó kẹsàn wà. Kí la wá ń kánjú sí? Ojú ló pẹ́ sí, èrè ìwà kì í pẹ́, àwa là ń kánjú.